Tsidu Itoophiyaa Dijital Teletoon geetettida qaattan geeshsha heeraa medhdhanaassi zino doomettida miishshaa shiishshiyoosuwan dijitaale ogiyan zino mokkida away wullana gakkanaashin 154 500,000 biray shiiqidoogaa kiike moconaa xaafo keettay erissiis. Zino guuran doomettidi omarssan kuyettida ha qaattan 40,533 asay miishshaa peeriyaa kessidoogaanne gallassaa giddon shiishshana giidi halchchido miishshaappe aaruwaa shiishshidoogaa kiike moconaa xaafo keettaa pirees sekireetaariyaa Siyuma Billeena haasayidosona. Ha shiiqida miishshaappe 67 cachcha 5 miiloone biray deretettay dijitaale ogiyan immidoogaa gidiyo wode 23 miiloone biraa Toophphiyaa Zal"e Bankkee, hegaadanikka Midrook Investment Giruupiyaa oosanchchatinne eqotaa kaalettiya dumma dumma ooso macarati 64 miilooniyaa immidosona. Naqaashay kiike moconaa xaafo keettaagaa. Murutissiya industiretuyyo de'iya murutissiyo abbiya dichchanaassinne haratuura annaacettiyageeta oottanaassi tishshatettan oottiiddi de'iyogaa industiriyaa moconaa Allebela Melaaku haasayidosona. Luxettaanne a macaran oottiya eqotatuura waattan dumma dumma oosota oottiiddi de'eettees yaagida moconay, murutissiya industiretu murutissiyo abbiyanne annaacettiyo beeraa dichchiyogee keehippe koshshiyogaa malaatidosona. Luxettaa moconaa Piroofeeseriya Nagga Birhaanu bantta baggaara, murutissiya industtiretu dichchaassi luxettaa macaray gita beeraa bessees yaagidosona. Hagaayyokka qassi luxettaa boolumaa naagissiyo oosota ushachcha kushiyan oyqqidi oottiiddi de'iyogaa haasayidosona giidi Toophphiya Oduwa Haggaazay naqaashiis. Dooriyaageeta xaafiyo oosoy Laabosha aginaa 12ntta gallassaa 2016 maarotettaa layttaa gakkanaashin takkiyoogaa Toophphiyaa Biheeraawe Dooruwaa Borddee erissiis. Usuppuntta kayaassi polettida kumetta Toophphee xekka dooruwaa wodiyan dumma dumma gaasotun attidanne zaareto dooroy polettiyo Jigjiga naa''aanne Mesqqaanenne Maaraqo dooruwaa manttetun Guuliyaa aginaa uddufuntta gallassan dooruwaa polissanawu giigiiddi de'iyoogaa borddee erissiis. Hegee hegaadan de'ishin dooriyaageeta xaafanawu giigissido wodiyan dumma dumma ammanonne deretettaa baalati de'ido gishshaassinne ha dooruwan annaacettiya polotikaa yametikka dooriyaageeta xaafiyo gallassay gujettana mala oychchido gishshaassi Laabosha agina 12ntta gallassay gakkanaashin dooriyaageeta xaafiyo oosoy takkana mala maacidoogaa borddee qonccissiis. Yaatiyo gishshawu dooriyaageeti xaafettanawu banttappe koshshiyaabata kunttidi bantta heeran de'iya dooruwaa man''etukko biidi dooruwaa karddiyaa ekkana mala borddee akeekissiis. Toophphiyaa Oduwaa Haggaazaa naqaashay malaatiyoogaadan. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyan asaa naatu de'uwan polettiya kanebata xaafi oyqqiya woykko wossayn kunetiya ejenssee aadhdhida uddufun aginatu oosuwaa poluwaa yiggiis. Ejenssiyaa huuphe dayrekteriyaa godattiya Ayzza Atseda ejenssiyaa oosuwaa tekinolojiyan zammaanissanaassi dumma dumma oosota oottiiddi de'iyoogaa malaatidi, kane allaalleta xaafiyo oosoy dalgga manttiyan de'iya ubba hosppitaaletuunikka doommana bessiyoogaa akeekissidosona. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya payyatettaa beeruwaassi magadaawaa mantta Makuriyaa Mani bantta baggaara, dalgga manttiya payyatettaa macaray oosuwaa halchchotuppe doommidi ejenssiyaara waattan oottiiddi takkiis yaagidosona. Asaa naatu de'uwan polettiya kane allaalletu naqaashati payyatettaa macaraa oosuwaassi keehippe koshshiyo gishshaassi ejenssiyaara issippe oottanawu maayetaa maachchaa paramidi oottiiddi de'iyoogaakka malaatidosona. Dalgga manttiya kawo meete allaalletu beeroy naqaashiis. Investtimenttiyaa macaran muruta oosuwaa oottiyoogan deriyaa go''aa tillissanaassi tishshatettan oottiyoogaa Guraage moottaa investtimenttiyaa kaaletay qonccissiis. Kaaletaa gadaawaa mantta Hasena Nasiri Cheha allaanan de'iya investtimenttiyaa projektetu oosuwaa hanotaa yuuyidi xomoosido wodiyan ha macara oosuwaassi injje hanotata medhdhanaassinne duretussi xube gidiyaabata pagalanaassi zirxxatettan oottana yaagidosona. Moottan 333 investtimenttiyaa projekteti oosuwaa eenota ekkidoogaa malaatida gadaaway, eenota ekkidi oosuwaa doommibeenna 25 projektetu maachchaa laalidi 359 afala biittaa kawotettaa biittaa bankkiyaassi zaaridoogaakka haasayidosona. Ha macaran 8,992 biittaawatussi tossanne ha"issawu haniya oosuwa qaadati merettana danddayidoogaa Guraage moottaa investimenttiya kaaleta gadaawa mantta Nasira Haseni qonccissidosona giidi moottaa kawo meete allaalletu kaaletay naqaashiis. Silxe moottaa Arggo Ezernet Berbere allaanan jiro koyro xekkaa luxetta keettaa xekkaa giigissiyonne aassiyo oosuwa doomissiyo maaraa mankkay polettidoogee odettiis. Zirxxaanne annaacettiya yeletaa aassanaassi luxetta oosuwa macaran deretettaa mino hashetoy keehippe koshshiyogaa ha oosuwa doomissiyo sohuwan beettida Silxe moottaa kawotettaa huuphe kal"atuwa mantta Abdella Qediru haasayidosona. Luxetta keettatu xekkaa giigissiyonne luxissiyonne luxiyo oosuwassi injjeyiyo halchchoy suure polettana mala deretettaa tishsha hashetoy keehippe wolqqaama gidana bessiyogaa malatida kawotettaa huuphe kal"atoy kawotettaa xalaalay oottin luxettaa oosoy boolumenna yaagidosona. Moottan 360 miilooneppe aaro biraa kessidi 404 luxetta keettatu xekkaa giigissiyo oosuwa oottidoogaa qonccissida mantta Qediru issi maxaafaa issi luxanchchaassi yaagiya qaattankka 58 miilooneppe dariya biraa shiishshidi 154,000 maxaafata attamissidi gattidoogaa haasayidosona. Silxe moottaa kawo meete allaalletu kaaletaa naqaashaadan. Wolaytta moottaa daafaa hirggaa teqqiyo oosuwa kaalettiya xaafo keettay moottan biittaa woddaynne di'oy medhdhiyo qohuwa kasetidi teqqanawu dere asay ubbay qamman gallassan bana naagana mala akeekissiyo oosuwa oottiiddi de'iyogaa erissiis. Wolaytta televizhiinee Kinddo Diidayeenne Kawo Koysha Allaanata xomoosido wodiyan ha"i bukkiiddi de'iya wolqqaama iraa gaasuwan merettiya biittaa wodday heeran de'iyageeta hirggissiiddi de'iyogaa akeekiis. Hagaa mala daafaa teqqanawu kasetidi naagettiyogeenne qohettiyageetussi kaafiya immanawu dumma dumma oosota oottiiddi de'iyogaa yootidaageeti qassi allaana aysota. Naa"u allaanata yuuyyidi xomoosida Israa'eela Adgetayyo gujo birshshettay de'ees. Wolaytta moottan wodiyaappe wodiyan di'uwaanne biittaa woddaa daafay merettiyo allaanatuppe Kinddo Diidayenne Kawo Koysha allaanati sinttatiyaageeta. Ha allaanatun ha"i wodiyan bukkiiddi de'iya iray ehiido di'oynne biittaa woddaa daafay wolqqaama qohuwaa gattidoogaanne sinttanawukka hirggissiiddi de'iyoogaa allaanan de'iyaageeti yootidosona. Kinni hagaara xuuqqinni hagaa soo gelinni keettaa hagan diyabaa ubbaa eqaa mittiiginni oottin kutto aayidiyaageeta usuppuna diyagaappe heezzaa mittiiginni hegaara kanttinne simi oottiyo asi simi kariyo gorddi wottidi son baynna baydiya baydiyakko beegoy aqoykka asi shemppoy attenna gallassa gidenna. Mule nibirati hagan diyagaa hagaa beetiyagee kase kattaa hiixxiigis hagee. Killin qa hegaa qommom bessana inttena bajaabajidi yiidi killi keettaappe karen diya kattaa saxaren diya hiixxiigidi. Qammaappe 4 saatiyan wodday woddidi biyode taakka son diikke guutta naatinne maccaasiyanne meheenne son de'iyagaa guutta na'iya waassada sooppe kiyana gin maccaasiyo diggin maccaasiya waassin asi xayin qammaappe 4 saatiyan guutta naata goochchada zago kiyada ba shemppuwanne ba naatanne attin nibiretee de'iyagee maanabay uyanabay xayin eta shemppoy attidoogaa akkada kawoynne xoossinne gobaa be'ana gaada days. 10 meeritiyappe bollaara de'iya gadee de'iyagee diyagaa nu wontto nu naatuyyo tamaarissanawu qassi nu huuphiyassikka maanawu uyanawu de'iya kattati daruwa qohettidi diyogaadan qohuwa gattiyogaadan odays. Kinddo Diiday allaanan di'uwaanne biittaa woddaa hirggay de'iyo heeratun deree kasetidi naagettana mala akeekissiyonne ha daafan qohettidaageeta kaafiyo oosoy oosettiiddi de'iyoogaa Wolaytta televizhiinee oychchido allaanaa kaalettiyageeti qonccissidosona. 672 gidiya qorqqoroy muleera asaassi laalettidi meqerettidaagee des. 360 cachcha 5 gidiya afala biittan zerettida dumma dumma zerettatikka qohettiro hanotay des. Hegaappe kare baggaara qassi 6,152 gidiya asaykka ba keettaappekka qohoy gakkin kiyana gakkanaashin biiroogee beetesebe darajan giyoogaa hegaa gakkanaashin biiro sohoti doosona. Qohoy gakkido asaassi ellello kaafiya immanaassi moodetti uttida woykko tiime darajayetti uttidaagee des. Etawu eta akkawunttee des. Hagaappe etayyo dumma dumma qabaliyappe kaafiyakka issi 2 shuchcha gidiyagaa maaddiyo oosuwa nu baggaara oottidi takkira giyagaa. Iray bukkiiddi de'iya iraa wolqqay keehin xoqqu giis. Hegee nuna galla galla keehippe hirggissees. Hegee keehippe hirggissiyo gishshawu hayata wontta odido gibira hiillan kaalliyo kaaluwa goshshaa xaafo keettay dugen qabaliyan de'iya goshshaa eranchchatuura gididi kaalliyo oosuwa nunkka qabaliya ayssiya asaara gididi asay iray keehin bukkiyo saatiyan woy qamma saatiyan zin"idosan darotoo metoy gakkees. Xiskkidaashin asay kawuwaa miidi biittay say saro giidi zin"iichchido saatiyan metoy gakkiyo hanotay diyo gishshawu hegaa mala wodiyan asaa bolla mehiyaa bolla keettaa bolla qohoy gakkennaadan kaalliyo hassayissiyo oosuwa nu baggaara minttidi hassayissiiddi diyogaadan qonccissana koyays. Kawo Koysha allaanankka ha daafaa kasetidi teqqanawu deriyaa hasheyida kasetidi teqqiyo oosoynne hirggay de'iyo heeratun de'iyaageeta ha"isawu qatiyo sohotukko laammiyo oosoy polettiiddi de'iyoogaa allaanaa kaalettiyageeti erissidosona. Keehippe gita qohoy gakkees. Mayzay qohoy daro qohoy gakkiis. Hagaadan ha'i kattay intte be'iyogaadan hagee uuttay keehippe hagaadan yawu qohoy gakkiis. Haray boynay diyoosay de'ees, donoy diyoosay de'ees, qassi muumeera badalay kumetta bakka woddamii gido hanotati de'oosona. Yaaniyo gishshawu daro qohoy gakkiis. Asay qa hegaappe naagettana koshshees. Ha'i ta koyrottada odidoogaadankka di'oy betelay waannatettan nuna ay hagaa heeraa daruwa intini aybee daro qohuwa gattanaadan waanna oottiyabay di'uwa. Haattaa di'oy ba biyoosaa ogiyaa zaariyabay diyakko hagaa keena qohuwa daruwa gattenna. Shuchcha heeraa gamamaa malatiyageeti qabaliyaa malatiyageeti dumma dumma shemppissi ekkiya sohoti de'oosona. Daro gidana xayikkonne issi ichchawu usuppu asaa issi issi qabaliyaa danddayiya sohoti diyo gishshassi hirggiya asata mazaggabidi eti yaa pinnanaadan oottiyo sohotakka oottiiddi deettees. Hegaa xalla gidenna asay qassi di'uwankka bana naagana mala so qommoorakka yi so xariyaarakka yi zagoora yi hermeera yi di'oy awugaara yiidi qohaneeshsha giyaasa galla gallassi asay ba darkkuwa ba zaguwa kaallanaadan timirttiya immin di'uwaakka kessi kessidi waanna shaafatukko di'uwaa yeddiiddi haniyo de'iyo hanotay dees. Wolaytta moottaa daafaa hirggaa teqqiyo oosuwa kaalettiya xaafo keettaykka moottan biittaa woddaynne di'oy medhdhiyo qohuwa kasetidi teqqanawu deree qamma gallassa bana naagana mala akeekissiyo oosuwa oottiiddi de'iyoogaa xaafo keettaa gadaawaa mantta Dasaalenya Daawiti haasayidosona. Ha'i kinddo diidayenne xoqqa baggaara diya asati aybaa oottanawu koshshii giikko qohettiiddi diya heeray awugee osoy o shuchchay o heeray giyoogaa asay qoppidi baayyo ba heeran uttidi hegaa qoppanawu koshshees. Ayssi giikko qaxxalees hagee iray qaxxalees qaxxaliya iraykka coo iraa gidenna keehin wushimbiriya keehin bukkiya ira shachchaara bukkiya ira di'uwaa iita ahiya ira hegaa hegaa xanna'iya asati odiisona nuyyo iray hagee biidi xiqimttaa gakkanaashin diya siya asay haytti diyo asay odiyoogaa siya asay diikko odiyo ode aybe bana naanganawu koshshees asay. Geello daafay merettikko qohettidaageeta kaafanawu deriyaappenne hara maaddiya eqotatuppe maaduwa shiishshiyo qaattay doomettidoogaakka malaatidosona. Iray bukkiyo wodiyan merettiya guuliyaanne shaaraa gaasuwan tiraafikiyaa daafay gakkenna mala kaamiyaa laaggiyageeta akeekissiiddi de'iyoogaa Arakka ambbaa xaaciyaa xaafo keettay erissiis. Haggaazettiyageeti bantta baggaara laaggiyageeti iraa wodiyan goommaa kaamiyaa sintta heregaa qucciyonne hara haggaazaassi koshshiyabata loytti xeellidi oosuwaa doommana koshshiyoogaa akeekissidosona. Kifilee Tigistiyyo gujoy de'ees. Wolaytta moottaadan amarida wodetuppe haa simmin tiraafikiyaa daafay gujjidi yiidoogaa naqaashati malaatoosona. Ha daafaanne danuwa teqqanawu moottaadan cora oosoti polettiiddi de'oosona. Shaaraynne guulee heerata kammiyo gishshawu kaamiyaa laaggiyageeti kasetidi pilggidi kaamiyaa laagganaadan akeekaa cuucunttiyo oosoy oosettiyoogaa Arakka ambbaa xaaciyaa xaafo keettan tiraafikiyaa daafaa kaalli xeelliyaanne danuwa oosuwa kaalettiya sima inspekteriya Tasfaye Adaanee qonccissidosona. ዝናብ መጥረጊያ hegeetakka ደግሞ giigissidi hemettana mala koshshees. Ashkarkaaree hegaa kunttidi ደረቅ ጭነቴካ ህዝቤካ መናሪያppe ስምርት demmiyageekka karen ደግሞ ህዝብ ትራንስፖርቴካ ማይበሪያን አይቢያን እንቅስቃሴ oottiyageekka naa"u geda motore ashkarkaaretikka ispeeko koshshees, goommay koshshees. Ha'i ha saatiyan saleedaykka beenna gidikkokka saleedaykka de'ana koshshees. Muume mulu quxuxxure ooso oottanassikka adagaa gattikkokka asi kaallidi oyqqana mala hegaa mala muume kunttidi demmot ወይም ደግሞ kunttidi de'o saatiyan higgaye ogiyan. ህጋዊ መስማሪያን እንቅስቃሴ ኦተነ ሲከነ አደጋ ዳፈነ ደኖ አሰ ቦላኒካ አሽከርካሪቱ ቦላኒካ ጋተነ መላ ሄጋ ግንዛቤ emettidi takkettes. Arakka ambban de'iyaageeti kaamiyaa laaggiyaageeti loddan laaggiyoogan dere asay kanttiyo zebiraa gakkiyo wode takki giidi laaggana bessiyoogaa erissidosona. Woxxidaagaa adagan geliyode qassi gi biidaagee aybinkka gelenna qassi giidi biikko ira wodiyan shaaray aybay diyo gishshawu qassi gi laaggikko bawukka godda'ettenna hebresebiyakka godda'enna qassi giyoogee maaddees gays. Higgee wottidoogaadan 30 doommidi katamaa giddon gaxaappe biidi kiyoosaa gakkanaashin 30ppe bollan laaggoppa giya kilomeetire dees. Hegaa xeellidi qoxaxarettidi laagganaadan hegaappe qaxxalidi zebra woykko hagaa bootta ogiyaa shaakkanaayyo asay xeellidi kanttanawu hegeetakka qassi sinttaara laaggi yiyaageeti 30ppe bollaa laaggenna ixxidi xeellidi kanttanaadan bichcha hagee qassi iraanne guule woqte gidiyo gishshataayyo xeellidi kanttiyoogee. Balggo wodiyan iray bukkiyo wode shaaraynne guulee gorddidi xumissiyo gishshawu naa"u tohuwan laaggiya motoreti eesuwa guuttidi laaggiyogan buquraanne banttana tiraafikiya daafaappenne danuwappe naagana bessiyoogaadan yootidosona. እግረኛዮ ዜብራ bessiyaasa zebraara kanttana koshshees. Dammo ira waqtiyan issoy issoy issi darotoo motoregnay baagaa mesmeriya naagenna iraappe atetta xalla ba gakkiyoosa xalla qoppiyo gishshawu nunkka qassi nuugaa mesmeriya oyqqidi qassi giiri baana koshshettees. Dammo በአብዛኛው ዜብራይ ደስ zebraara kanttiya asaassi ቅድሚያ immeettes. ira waqtiyan shaaraara ለምሳሌ bessenna gishshawu qassi giiri beettes. ogiya አጠቃቀሚያ gidire ደግሞ ተሽከርካሪያ ሀኖታ gidire ያው erada tanaagayssi በእርግጥ erennaageeti koyruwan issi asappe xeelettiyaabay aybee timirttiya era ekkidi ogiya kiyana koshshees, asfalttiya kiyana koshshees. In ደግሞ kiyanaappe qaddamidi qassi ta laaggiyo ተሽከርካሪ taagee likke fireene oyqqi in ደግሞ ispeekee de'ii baawe fireechchay oottii oottenne giyoobaa erokkona darotoo. Ha'i tankka sima ያው darobaa ተሽከርካሪያራ hirkkippe doommada makiinaa gakkanawukka darobaa yaa ስለዚህ hegaa mala pacay de'ees. Arakka ambbaadan tiraafikiya daafaanne danuwa guuttanawu ammanuwa eqotatuuninne luxetta keettatun luxiya qeeri naati haddirssaanne ushachchaa xeellidi hegaadanikka zebiraara kanttanaadan oottiiddi de'iyoogaa gadaaway akeekissidosona. ሃይማኖት ተቋማትንካ ከተማ giddon de'on gille timirtte keettaykka mangiste timirtte keettanikka ግንዛቤ ትምህርት immettees. Immetto saatiyan waati woygidi immettidi takkees giyo saatiyan katama giddon zeebra ogiyan giraanne qanye ha bagginne ya baggi xeellidi kanttana koshshees. Coo giidi ደግሞ eqqo ተሽከርካሪያን eqqidi de'iyo ተሽከርካሪያን xeellennan kantto saatiyan he ተሽከርካሪያን gaasoyettidi hara ተሽከርካሪ yiyo saatiyan adagaa bollan gattana danddayiyo gishshawu hegaa keehin xinqqaaqe oottana mala ubba timirtte keettanikka ubba ሃይማኖት ተቋማትንካ ግንዛቤ ትምህርት layttan immettidi takkiyo huneta deettees. Tiraafikiya daafay asaa na'aa bollan qohuwa gattiyo gishshawu ha danoynne daafay gakkanaappe kasetidi kaamiya laaggiyaageeta gidin tohuwan hemettiyaageeti sinttaanne guyyiya xeellidi laaggiyogaaninne hegaadanikka tohuwan hemettiyaageeti banttana naagidi ogiya aadhdhiyogan buquraanne banttana naaganaadan kiitay aadhdhiis.